Yie tov gorngv i joux waac ndaangc, mangc daaih baaux nzung, ninh mbuo bun deix diuv yie hopv liuz, mangc daaih tiuv deix number mi'aqv. Mv dongh loz norm number. Mv gunv yie haih a'hneiv camv haic. Da'yietv daaih yie tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv mbenc nyei mienh. Mbuo hnangv nor fiev mv baac daaih duqv nduqc norm leiz hnangv. Mv baac wuonh zengh mv mangc faix yie heuc yie daaih naaiv, meih mbuo zoux, meih mbuo mbenc, lemh yie duqv, yie haih a'hneiv haic. Mv gorngv mbuo ganh fingx leiz fiev daaih, ninh maaih ziex fingx nyei daaih houc mbuo. Naaiv mbuo domh nzoih nyei buonc. Yie tov ziqc zuiz meih mbuo wuonh seng ninh zoux gorx ih hlaax nyieqc, a'jang ninh gorngv ninh 48 hnangv. Lorz naaiv yie 47 mingh yie haih a'hneiv dingc aqv. Hnangv nor yie duqv baaux nzung ndaangc ziqc zuiz meih mbuo baaux nzung nyei mienh. Meih mbuo yietc zungv baaux yietc gau haiz kuh muangx nyei, mv nzunc mv kuh muangx mv baac mbuo oix zuqc tengx jienv a'hneiv gorngv naaiv mbuo houc jaax nyei hnoi, mbuo zoux dongh a'jang Smith, Doctor Smith gorngv wuov ndau naaic, ninh maaih jienv gorn taux baengx. Dongh naaiv mbuo zoux daaih zinh ndaangc mbuo jomc nyei mbuo ndortv naanc daaih gorngv ih zanc naaiv nyungc-nyungc mbuo duqv, nyungc-nyungc mbuo maaih. Mienh gorngv mv butv zoih, mv butv zieqv, mv baac mbuo yiem duqv jiex. Mauv jienv dieh hnoi mbuo nyei fun-faqv faaux jiex White House mingh caux jienv ninh mbuo saaix zoux jien. Naaiv ziangh hoc zoqc yie zungv zoux duqv diuh nzung daaih gorngv taux norm dorngx, mv baac yie baaux i diuh liuz, gorngv yie mingh liuz dieh nzunc yie baaux bun meih mbuo muangx. Mv nzunc naaiv yie zeiz beic jienv meih mbuo mingh. Faix deix mingh yie muangx, muangx maiv cuotv. Tov zuiz, zoux mv gaengh nangc horpc. Aav dangh ninh mbuo zoux horpc mingh. Ih hnoi mbuo duqv fangx buangh diemv jeiv gengh haih njien-youh. A'hneiv gau mbuo duqv buangh hmien. A'hneiv gau mbuo duqv buangh hmien. Maaih maengc duqv juangc weic zueih gengh haih horpc fiem. Buoz zien ceix dorh muoz gorx-youz yietc zungv daaih nzoih. Maengc maaih cingx daaih duqv buonc. A'hneiv za'gengh a'hneiv maiv lamh dorngx beiv, yie za'gengh a'hneiv gau. Ih hnoi daaih naaiv buangh doic, yaac ndongc mbei mbei. Mbuo naaiv seix lomh nzoih guaax wuonv fienx deix, yangh ih hnoi jiex mingh, tov fingx daaih ziux, tov song daaih nziex, bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh dauh dauh njien-youh, njien-hei nyei fiou, laanh yaac hnamv laanh. njiec za'gengh a'hneiv gauh. Ih hnoi daaih naaiv buangh doic, yaac ndongc mbei mbei. Mbuo naaiv se lomh nzoih guaav wuonv fiem jeiv. Yangh ih hnoi jiex mingh, dorv fing daaih ziux tov song daaih nziex. Bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh dauh dauh njien-youh, njien-hei nyei fiou laanh yaac hnamv laanh. Okay, one more. Okay, number 8. A'jang naaic yie jangx mbuo maaih number 2. Maiv nyanc maiv duqv qiex gengh fangx dienx. Dorng mbuo maiv ndanv haaix ndaix, zorngx jienv yiem yiem niouv jienv qiex mingh. Mingh go mingh faanv zeiz mbuo qiemx zuqc. Hnoi baav qiex waaic, dorngx mbuo maiv maaih zaux. Siang-jangx taux loz-hnoi yiem mbuo Laauh deic, baaux liangx zoux ndeic, ziangh hnoi yangh taux hmuangx. Bangc gaux sa'laac nzaeng hingh Laauh deic, mbuo cingx maaih forcen duqv bieqc Aa^me^li^gaa. Dorh sieqv dorh dorn daaih naaiv hoc guaix, fun-faqv maiv hnoi duqv bieqc mingh taux sai zoux jiex. Hnoi baav qiex waaic, dorngx mbuo maiv maaih zaux. Siang-jangx taux loz-hnoi yiem mbuo Laauh deic, baaux liangx zoux ndeic, ziangh hnoi yangh taux hmuangx. Bangc kaux sa'laac nzaeng hingh Laauh deic, mbuo cingx maaih forcen duqv bieqc Aa^me^li^gaa. Dorh sieqv dorh dorn daaih naaiv hoc guaix, fun-faqv maiv hnoi duqv bieqc mingh taux sai zoux jiex. Ok, laengz zingh aqv oc. Hopv deix diuv, qiex yaac maiv benx. Meih mbuo maiv dungx muangx haaix nyungc, mv dungx muangx qiex se muangx waac. Yie nyei mauv gorngv dieh hnoi mbuo nyei fun-faqv mingh taux ninh mbuo saaix zoux jien nyei jiex waaic hauc. Laengz zingh oc, yaac zingh oc. Laengz zingh ninh wuov Yauh Zong guangc naaiv ziangh hoc oc, ninh beqv nyei mv baac ninh wuov buatc mbuo wuov maaih norm family reunion ninh mv nqemh jienv oc, daaih tengx mbuo baaux lengc nzung, daaih wuov orn mbuo, tengx mbuo hoqc oc. Laengz zingh Yauh Zong guangc ziangh hoc. Norm ziangh hoc mbuo wuov. And now, as Somit earlier, Doctor Lee said, we are part of Hmong. Actually, I'm 12.5%. I shared it with somebody, one of the ladies as they walk in. We're gonna have a Hmong performance by Sierra from the group Nqaaux Zuqc Guaav, Nqaaux Zuqc Guaav. Here we go, Nqaaux Zuqc Guaav from Sierra. Come on, guys. Big hand for Sierra.